Ada pemirsa ujung-ujung genengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kali ini ujung-ujung lagi pada nyantai nih sama apa namanya di rumah RW-nya pisan. Dan ujung-ujung mau ngenalin nih satu persatu personil ujung-ujungnya. Nah ini kenalin Bapak RW-nya pisan. Habis. Bapak RW apa coba? Bapak RW Bladon. Oh, Bladonnya pisan. Mah, Jadi Pak Kades, Mbak. Kades? Iya. Wah, Kades kemarin di ujung-ujung. Pangkat sudah. Yang ini mama kita siapa namanya? Halo, saya Mamang Emak. Nah, Biasa dipanggil Mamang kalau di ujung-ujung mau. Colik boleh ya bisa. dipanggil Colik boleh, Mamang boleh, M Colik boleh. Mana yang hati lagi ano? Ini kita mah. Hati gua no. Daglog pisan. Udin Namanya siapa Daglog. yang aslinya mana namanya? Udin Daglog. Udin Daglog. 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 Ya aku ini. Yang mana yang bisa no? Yang Iya, katanya jangan lupa, iya. Kalau ano tukang apa namanya tukang desa. Iya. Wayat wayat. Ini tukang desa juga, artis juga, ya, artis dadakan, iya. Namanya Bang Tono biasa, Bang Tono nggak asing bisa, lagi, ya. iya. Nama premannya siapa? Nama premannya, dulu mafia waktu masih kecil. Masih zaman preman mah. Iya. Paling giginya Mafia nggak ada. tanah. Kan masih kecil lah kalau nyolongin jeruk mulu ya. Iya, pastilah sekolah ya. Nah yang mana no? Yang Halo paling jelek, juga. no. Dekil banget Itu kita tua-tua ada. nih. Yang bisa beli nama Jumat. Jumat tuh. Paling tua Namanya orang itu. Jumat. Namanya Jumat. Disebut nama Kokoh. Wih deh. Keturunan Cina dulunya dia, Paling ya. Depan kalau di Jugjug. Yang paling tuanya pisan. Sama orang hidupnya pisan. Ya, apa? yang orang danta ini orangnya kalau pengen tahu. Bukan pemain bola dulunya ya. Bekas main bola, bekas orang gila ada. Dulu waktu masih kecil jualan anu ongko ya kok. Tempe ya di pasar ya. Apa bae gue mudah, itu mudah. Udah ngalamin semua ya. Jadi Baik. tukangnya sudah dipanggul-panggul dulu ya masih kecilnya itu ya. Kadang-kadang kami di termos ya. Udah kenyang susah. Apalagi ini mah teman sekolah, gue lah pengalaman udah ya, elah babak masih kecilnya. Gua pengen bilangin nih sama semua saudara ujung-ujung. Gua sama Emat dulu kolab bareng SD. Bareng pisan tuh. Tuh kolam SD pisan tuh SD Musik Cikajaya dulu mah. Ya belum sama ya. Iya, kalau SD Ciketing. Ini mah RW masih di bawah gua nih pangkatnya. Jauh. Sekolahannya, ya. Berarti adik-adiannya bang? Adik. Adik-adiknya, adik kola namanya. Nasibnya bagusan dia main ini romannya ini. Adik kelas. Sekarang Dulu kita Mamat ya? Iya. Asal sekolah diongkosin di mau cepet. Apa gocap dulu mah? Lah ilah jigo, bocah gue udah mantep itu cepet Iya. apalagi dah. Ingat gua diongkosin jigo, beli bala-bala jigo. Bener. Habis main bola aus. Aus. Lah tiba nyari sumur itu, sumur wakemeng. Kerek. Iya bener. Oke, Bang. Kerek, Iya itu. Iya, gua buat minum itu. Iya, itu rumah kita berak, Pak. Se. Gombangannya. Lah, emang dulu gua mana batu itu? Batu. Iya. Nah, kita kencingin, Mang. Iya lumut mulu, gombangannya ge. Kan adem banget itu kalau berendam itu. Iya, gua buat minum itu. Asal lagi. Ini apa Bang Toto benar. Ya, Bang Toto bareng sekolah. Tapi harus sakit biar kayak gombangan ada lumutnya nggak sakit Orang, kan. lagi dulu mah orang Gua apa? sehat dulu. Kita masih kecil banget itu, Pak. Sehatnya dulu. Iya, mah. orang bocah dulu mah kan perjuangan luar biasa sekolah, ongkos sedikit. Kadang-kadang orang pakai sepatu ya kita ya. Banget buat ya nyeker pakai plastik kalau hujan. iya. Iya. Kok kudung aja pakai daun pisang kalau kolam. Iya, Sama daun hujan. kipul. Senteng gede itu, Pak. Iya. Sekolah nyeker nggak pakai sepatu ya. Iya. Buku hantu. Iya. IPA itu, PMP itu, hati-hati kayak itu. Ya, lihat itu buku di kebet udah kosong. Oh, di sini udah habis, di sini udah habis. Kalau gua mah zaman sekolah Joy dulu sering gebukin sama guru. Ngalamin PN. Paling gua ada badannya orang gua. Ayo Pak Endi. Pak Endi. Pak Endi gua kelas berapa? Kelas 4 Pak Endi. Guru kita itu Iya, Pak Endi. Iya. Almarhum ini Pak Tino lagi tuh. Masih zaman lo kayak masih Pak Endi masih nggak juga ya? Iya, Pak Endi. Guru agamanya Pak Dudung tuh galak kuat. Lu kalau gua ada lu murid. Wah, sahabat nih namanya. Paling cakep, Penggaris. asik ya. Gua aneh. Tahu gitu. Eh, dia masih bocah kayak hidup baik Asik gitu. Kalau nggak orang cakep tetangga kita dia. Iya. Kalau nggak tuan cakep bang rumahnya itu berarti ya. Kalau zaman Koko mah masih sekolah SR kali ya? SR. Apa tuh? Rakyat. SLB kali mah ya kok. Dulu saudu. Guru kita Mawin mah namanya ya? Mawin. Mawin ya? Sama ini Supat. Iya, Lah, paling dulu gua mah. Sampai sekolah di mana kok? Sampai di SD nggak lulus. Ya. Udah bisa baca. Makanya daglok jadinya begini nih. Ini dago deh. Semua. Sampai pun mangga doang ya. Ini zamannya Koko ya sekolah dulu ya. Zamannya kita aja sebenarnya kayak baju udah pada blopor, baju putih merah iya, putih. banget, ya. Udahan ini kalau naruh duit kan pakai karet di sini ya. Iya, kita buntel di kaos. Buntel karet tuh ya lah. Disuruh sama orang tua, udah sono sekolah. Gak elah bawa duit sama gocap, jigo, dibuntel, dia anu di baju. Pakai karet. Jeplaknya pakai karet. Ah, Kadang-kadang gua mau ngambil es di Kodam ono ngambil es. Dagang es. Anu, di tingkat ya. Iya. Ingat PR. Emang lu nggak ambil dagang es? Ya. Sama belakang kan berarti ya. Sama Ibu Nilo. Lah ini yang masih jigo gocap es. Aku mah teriak. Lah kalau zaman gua masih ada 10 Iya, siu. Ada yang lucu waktu diumpetin di masjid. Saking berlakunya. Tremos sampai diurugin ya. Iya, tremosnya hilang awalnya. Gitu ya. Ada itu. Udah diumpetin. Diumpetin. Orang pelingnya habis, untungan habis. Itu kalau ngalamin bisa dari es tapi itu. Subuh ya elah. Rombongan. Sampai jatuh-jatuh itu dia mandi jembatan bambu. Sama angkatan di Krian ya, baru ngumpul ya. Pada main cowel itu. Lah iya itu mah asal lagi dulu mah asal mangkatan gitu jaga dulu mah udah girang banget. Set mainan gua di mah. Iya main jual malam. Iya, bukan pak bocah. Iya. Anjing ngumpet. Ya. Berantem mulu gue nolak malu bocah itu. Sama nyari ancak ya. Gue paling tinggi Iya. gua, yang menangan. Ancak ngulur Iya. habis itu. Nah, itu mah kalau orang kriaan kita. Kalau ada yang kriaan ya ada hajatan. Oh kok mainan bocah karang mah beda. Bocah dulu sama bocah karang mah. Jauh, Bang. Bocah dulu mah apa timbang main apa namanya deprak tuh ya. Iya. Terus main Main galasin, congklak. main congklak. Iya. Terus main apa tuh yang diketok itu? Sepak. Main dampuk. Cor, Cor, iya, cor. cor. Yang dihitung satu kalau mengetok ada banyak jadi banyak deh mah hitungan itu. Iya main cor. Gambaran. Main panggal orang bang. Buat main panggul ini biang budi gak bisa kan? Ini biang guding nih. Iya. Kalau main panggul ya. Di gondang, di panggal ya. Bapak ini jual. Bapak jual. Lah ya. Buset. Betul itu. Lah kita mah kalau bikin dari kayu cecang, gua lah kuat banget itu kayu Merah cecang. itu, Bang, ya? Merah banget. Direndam dah di lumpur. Mainan Bapak apa? dulu mah orang bayar. Orang bayar dulu masa Kagak, kita mau gratis. kayu nih segini, segede paha segini. Kita jadi dibagi satu. Sisa buat dia itu kayunya. Balik lagi bikin Iya, panggal. gua ingat dulu di sekolahan itu ngambil kayu sawo tuh kayak gini. Gua balik, sono. gua pakuin. Ujung biar tajem, biar pecah. Biar mukulnya enak. Iya. Kayaknya beradu. Kalau biang gudik mah habis-habisan ya. Biang gudik mah. Kapan kok mah dari dulu emang gudik-gudik juga apa main panggal main apa kek. Tapi sekarang yang guding aja. Sekarang mau gudik kadas. Ya, yang keturunan belangsak. Orang dulu mah apa kita bocah dulu mah pan resep kita main resep tapi nyari duitnya pogot juga masih bocah kek. Bocah dulu mah sebetulnya kayak kita nih kalau kita ajarin bocah udah atau anak-anak kita sekarang nih ya, kalau buat pelajaran dah kita mau dulu apa buat dari sekolah kita mau dagang es Benar benar. lah gua mah dagang jagung Iya. dagang jeruk panggul-panggul pakai baskom gitu keliling kalau sekarang bocah sekarang ya boro-boro Ya, namanya dagang-dagang Baru bakal mau, Mbak. Wah, iya sekarang main HP udah Bang, ada tamu bang no. Iya, Rian ya. No. Oh, jadi RW mah. Dulu Kamu no. dagang es itu lagi tuh es Amplop kamu, no. apa? Es mambo. ini Dia punya bisa pasel. Nganterin duit, we. Yang harusnya. Kalau kemarin pasti nganterin duit pasti. lah yuk Merokok. pantesan tangan gua gatel yuk Udik kali. lah masuk aja sini lah orang apa Apa Gabung gabung. Bawa bang, lo bang. Iya. Bawa bang. Ayo bang, gabung. Kongko-kongko biasa tentang masih kita masih kecil sampai udah pada gini udah pada gede. Tapi alhamdulillah Pak RW ya. Abang apa? Ah, Adik bonsai. Ada yuk, lah apa sih? ada bonsai. Udah salaman aja. Orang apa sih? Sampai sekarang nih, ya, masih belangsak-belangsak juga ya. Ini kok, ini kok. Aja kok. Bisa. Biasa kok. Bisa kita ini. Aja nih untuk itu tamu. Ya, tuh. Ini, we. Pangku, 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 pangku. Paku, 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 paku. Takut. Sini kok, sini. Takutnya ini gua. Iya. Emang pada bercabang tangan gitu. Udah kayak pola. Kenalin bang, ini dia sama. Siapa bang? Ini Pastel. Bayi punya pastel. Bapak kalau malam Pastel, ya? minggu main bola apa ini? Jadi kalau malam Punya minggu kita pastel main ya. pisan. Malam minggu kan main kan di pastel kita. Iya, pokoknya kalau warga sama semuanya dah kalau pada pengen main bulu tangkis mah sama futsal pastel pisan. Iya. Nah ini dan kota pastel pisan ini. Iya. Abang apa ya? Abang Bayu ya. Bayu. Ayo, ada turnamen juga nih di sini. Bukan dong bang, pastelnya bang. Mana di telepon kan? Di pastel nih. Iya. Telepon kemarin. Iya. Iya nomor bang nomor anu pastel. Iya. Oh ini yang ada ininya, adanya Bang Bonsai ya? Iya. Oh. Iya. Ais, kita makan pagi. Ya. Ini rumahnya ada angin apa rumahnya kita dibagi apa rumahnya? Rumahnya ngumpet dulu apa kita? Bisa begitu. Bisa dulu ya, ngumpet ya ngumpet kita. dulu ini, Pak. Dan dia pergi kita berebut. Saya pada tahu. Ini Bang Bayu, ini cerita masih kecil semuanya ini. Masing-masing pada punya masa kecilnya, masa indah kecilnya. Nah, orang bilang habis ya tadi. Nih tuh, ini. Dia masih kecil lagi lurah, pisan. Sampai sekarang masih jelek ini. Apa mimisan? Ya. Ini mah ada pangkatnya doang sekarang RW 20. RW 20 pisan. Anak lagi. Kalau bayaran menoran mulu, dibayarin mulu. Ada pisan. Ada sebelah ditagih ya. Emang gitu bisa. Iya. Nah itu duitnya kemanain? Tahu kita bingung. Iya kata asik ajak temen. Panggilan siapa nih dulu panggilan? Aldo. Aldo, Aldo. Aldo, Aldo, Aldo. Pas bang, belum pas. Nah, orang enak kita. Jangan dah. Aldo nih. Cuma bener tadi ya. Nggak tahu bener mana. Kenapa itu? Dulu Pak RW dulu bener, sekarang bener. Iya, dulu beneran. Iya. Beneran. Agak meninggal. Bener-bener. Tapi hidup memang udah ada perubahan segala sesuatunya. Dikatakan kita dulu bagaimana gimananya, sekarang kita harus udah berubah. Apalagi orang udah punya anak. Tunjukin we. Iya, Jadi kali susah ini gue. lah tuh. Ada sih kalau jauh. Langsung ujung. Kan ujung Ujung-ujung. Gak ada bisa. Dulu paling daglong. Di utara. Sampai pastel. Bang, ini dulu pengalaman waktu mau puasa pada ngapain mainannya? Lagi puasa. Kalau dia mau deket puasa, Oh, iya. zaman dulunya abang masih kecil. Lah, ya dulu mah ya mau puasa kan biasa. Namanya, anu udah rame dulu mah. Nenek-nenek udah nyiapin merang. Dulu mah keramasnya bukan pakai sampo, bukan segala ini itu ya. Dulu pakai merang kan? Merang. Lah iya. Tahu merang bisa berbusa itu ya, bisa berbulu. Bisa Itu merang daun. Merang, damen padi. Gagang Dulu padi. Motong padi pakai ani-ani tuh. Iya. Iya. Terus diles. Nah, itu merangnya itu gagang padinya dibakar. Nah, arangnya diremes-remes, ditaruh di baskom, disaring sama kudungan. Nah, itu buat keramas itu. Dulu mah ya. Nah itu ada busanya tuh. Asal puasa ya ada. Orang gatel pak itu pak. Bilang tamu. Nah, kalau makanya orang dulu mah jarang Iya, yang berubanan. Kalau gatal-gatal emang itu. Dulu mah merang. Kalau udah Asal subuh, mau anu ge bawa obor nih. Kering bae. Mau bawa obor kita keliling. Orang bikin karbit itu bang dari Buat Arbi itu bikinan gua pisan. Wah, berpeledigan itu apa namanya? Peledugan dulu ah. Sebenarnya topo kalau nggak kaleng ya. Gua sekarang malah jadi bisa bikin karbit. Orang. Kalau gua mau karbit pakai pohon pisang bisa. Paya, Paya ya, bisa. Paya. Pak, kalau pakai kaleng nggak udah kontal lu kaleng itu. bikin bom-boman ya. Bom-boman. Kagak kerasa dulu puasa dulu, Bang. Kalau pagi kita habis subuh, jalan kita sono no yang ngetol. Iya. Tol ya. Kalimalang. Kalimalang. Wah, di situ rame dah. Kalau Kelamaan gua ditawarinnya. Kadang pulang HP ini mau buka jam 5 jalan kaki. Lah kalau sekarang mau jalan kaki ya wujuh bila itu. Dulu mau bebas nggak duitnya. Udah sana gimana ya? Iya. Iya dulu di sana mau. Enam lima. Mau belum lahir lu di sana ya dulu. Dama. Iya. Belum. Hah? Iya. Gue sih baru kemarin deh ya. Gua kan udah kerja di sana gua mah. Iya. Lalu sepi iya. Ya, sepi. Terus semua ini. Ini anak singa. Kalau kerja anuin manteknya untuk kita Plastik. Plastik mantekin. Tampak ini bang nih. Dia main air mulu di belakang. Itu pekan gue. Nyuciin anu. Plastik. Apa berapa 18 tahun di situ. Iya. Nah dari gua mah orang dari sekolah SMA udah kerja situ. Sama orang sekolah lah dia nya. 92. Kerja lah sepi sampai tahun 2009 baru kemarin. Baru bisa nggak gitu ya sekolah ya? Iya lulus. Pengen ngerasain kerja itu. Kalau nyogok enggak ya? Iya, bagus. KTP doang. KTP Kayak doang. anu, tapi dia mah ngubusnya jarang kelihatan ya mah. Iya. Gue itu pengalaman kerja dua kali di sana satu, dulu Jakarta pernah dua kali. Itu dulu paling sehari loh. Sehari. Ngambur. Sehari gue kerja Ki. 12. Lu kan lu sudah jadi. Abang ade gitu. Buntut. Tapi gue itu pakai seragam. 12 baru kemana? Nyampe PT gue. Kabur. Udah mau pulang. Tapi di mana, Bay? Jakarta. Banyakan di sini. Cuma emang lu kerja jauh, perasaan jauh. Oh, nggak ada yang jauh, nggak? Kerja. Iya, ngering jauh. Mana gitu? Berarti ade doang yang sering kemana, Bay? Ke Bali kemana gitu. Iya. Iya. Emang dari dulu emang luas ya, Bay ya?